Sakla, nwng twmani le nukhung hukung yakai le bwhwi bwsa yakai le aswk biyang swba chwla bai le kha thangna daiti phai sidi. Nini ama kam rok hamya thwiya si nai tong sio. Je jaga tongthwng manjakha hwnkhe nwng daiti nogo kiphil phaidi. Ni chwraini to bwsa khoroksa tongo na? Tongo. Tabuk durok to kakha? Kak, dur le kak laha. Tabuk buma kwrwi, buma no nukya, bumani mwkhang nukya, tabuk kabwi tongkha na ni? Kai tong haya do. Kamang kamang tini salsa kha khnamani. Ang bo nwngba nugwi ya ba, aro ba, oro si bo chamrisa sok phaina hwnba. Khapangni takhuk tei bukhuk song, belai kheno uanama singsa, haino hai mangpili chwng tubui phaikha. Tabuk horni jorao phano, yang ani gana o bachajak chini takhuk, chini borokno, yang tamo wngkha Indro Jamatia, Omorpur, Kaphurparani. Bini bihik bai kharwi thangjakmani koktwma. Phunukna muchungya hai phano ang nije sak baithang thangwi, nije khwnawi, khunju bai khwnawi, mokol bai nuknani bagwi ang thangmani ya. Bo ani nish no ani nogo phaiwi, tabuk ani thik ani nokhla bono bachana nangkha tini, horni kuthuk jorao phano. Tamni hwnkhe bwsa khoroksa gwnang, haini bagwino a bwsa bo haino tabuk bini loge, hwnkhe bini bwrwi logi song kubuni chwla bai kharwi thangkha na biyang thangkha kwmajak. Hwnkhe taisingo, borok Killa PS o kasalaikha, call khaimani, call romya tei SMS khaimani bisingo chwng, bo nugwi mankha je ang train bisingo kajak, nwng ano ta naithok sidi bono srai srai SMS khaiwi bo sahorkha. Ano to saya kho. Mane ta sadi hi sale sao bwta. Jani mung do, Indro ble na? Indro, Omorpur Kaphurparani. Yang khe chwlani, ako bwrwini bupha. Killa Tulisram kamini yang Jogot tamo bumung? Jogot Santi. Jogot Santi Jamatia, bini bwsajwk. Yang bini bwsaisong. Jogot Santi Jamatia je nugwi tongnai, phatar hasteo Tiprasa jara tongwi tongnai, jara nugwi tongnai, a video ni bisingo chwng bini mangpili rinai, jara siniwi tongnai kisa romwi nanani bagwi, romwi tongnani bagwi, bini kokdu number rinai, sahordi, jara nugwi tongnai, bisi dui yakho. Tini diporo no kwmai thangmani nok nongkhormani. Bisi le hakchalo bo soya kho, o Tripura hasteo no wngnai kho, phatar hasteo soya wngnai kho. Jara siniwi tongnai, nugwi tongnai phat phat video ni bisingtwi, norok romwi mankhe belai khe chanai, buma khoroksani, chwrai, mane chwrai khoroksani buma. Jogot Santi na? Jogot Santi, Tulisram kamini. Yang khe Omorpur Kaphurparani, Indro Jamatia, Indro na? Bai khe do, nwng boro thangwi tong, mane bo thangma jora bo nwng kwrwi, nok kwrwi de? Ang kwrwi ba labar kisa ralaijak nok no, hwnkhe o somoio bo kisa bolok rwkaui kisa omo nokhla bol rwna hinwi sao, hwnkhe borok rutuk di hinwi bo sao, hwnkhe borok rutuk maliya, hwnkhe bo kisa kong kongtham rwkaui rest khai phailia ha achugwi, hwnkhe achugwi hwnkhe ang borok maliya ba ang phaisidi ang hinwi sosinai. Hinwi thang phuru khe a nokni amano bo phone salaima khna hano, apha bwkha haya kha kaiya tangba, o totoini bwsala hinwi saui oro hai hai khe rang kwmajagwi Omorpuro rang gari pha karwi rohornai ba nogo pha toi phini hinwi bo rang 500 to tlang thang ha. Nini amani yakni? Nini bwrwi 500 tanaui thangkha ta Omorpuro? Omorpuro thang ha. Hwnkhe twma hinkhe tlang thangbai pore hinkhe tang sakha, ang omo phoro sa ha, o ang nogo phai phile ha, omo 10ta kati kati rok hwnkhe ang nok sok phai ha, sok phaiwi call bono try khaile ha, twma wnglai tong, bahai khe sok phai hin khaimani call rw 10-20 bar khaiwi call waisa rw ha, wainwi rw ha ta, hwnkhe aphuru khe ang Omorpur tak thang tongo, hwnkhe twma gari bai thangkha ba hin swngmani, o ration gari, ration tisanai rokni auto bai thang ha hin sao. Hwnkhe ration auto tisanai rok bai thang hwnkhe swba driver mle siniya hin sao. Auto driver siniya. Nwng siniya de, nwng tamni bai Omorpur thang hanai? Sele bono swngmani no auto set, o ta totoini bwsala song Omorpuro rang kwrwi kha, gari bo kai thang maliya, yang bo thang maliya, yang bo phai maliya. Hai hi sa ta. Hwnkhe bono rang roni hi auto 500 tega bai phano borok kai pha thangma swtwng si nok pha reserve phaima ble. Hwnkhe hakhe roi rohorjak bo sao. Hwnkhe omo khe sao ta nini bwrwi? Hakhe amano sa ha ta. Hwnkhe nono bo omtwi khe sao? Ano bo hakhe sao, atu set songno gari karwi rohor bai khe ang phainai hin sao. Hwnkhe aboni yagulo nwng call khai phikha? Call khaimani, call khai khaile ha, hwnkhe bo sokya kho hin sao. O motor stand o ta. Amarpur motor stand sokya kho hin sao? Sokya kho hin sile sao, hwnkhe ang call waini waithang khle khai ha, khai hwnkhe waini waithang khle khosa hwnkhe sokya kho hin sao, Amarpur bazar o hin sao. Hwnkhe bus khorang rok peleng palang khwnala hano. Hwnkhe bazar o ba gari bwsa bisi koto chikon lai bo tongo hwnkhe. Aphuru nwng nogo na? Ang aphuru nogo. Labar o mane thumbai ya kho khe kai phai ha ang omo twma wnglai tongkha hino. Oh, nogo ta. Hwnkhe yang ni se hai khe borok se wnglai tongo ba. Hai rok khe wngthothok kha kamai ya ta. Hwnkhe hai khe khai ho ha, tai sa ho kha, omo ang ulo call khaisinai hin sa ho, narwk pai hai ta. Je aphuru ni call receive bo khailiya, mungsa khailiya hwnkhe ang khe nograi toiphai phaisinai hinkhe ba mai mui de sungnai hinkhe nwng chwla phaima khe ba nwng chwrai pha naiphi sidi, chwrai school omo day scholar khe phwrwng tongo. Hinkhe ang bo pailiya bwle labar galok nango hinkhe ba nwng phano phai ha hinkhe ba korong ha hinkhe sasinai o chwrai pha toiphai phaisidi chwla la hande chwla ya de chwla manai de hinkhe ang pha thang naiphinai hinkhe call se rongra liya hinkhe ba. Iya hinkhe call khaimung, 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 khaimung kheno thangphile ha. Hinkhe chwrai nani ang thang ha, chwrai 12:30, omo 9:10 rok khe yogo. Norokni chwrai le bwrwi de chwla? Chwla. Bwswk boyos wngnai? 6, 6.5. Norok hamjagwi kaijak le bwle na? Hamjagwi kaijak. Tabo ni chwrai khe nini oro na? Ani oro wng sini bwle tak ba. Bo noni ongkhormani, mane kaslwi richum mairok ta twlang? Ama sarwgo, o mane sus kami khe mane aswk jora khe yaktwi kolok wngnai, o kuphur kosom, kuphur kosom, suit bo besi bangno kuphur ha, kuphur tei basing. Sikla chawi thango na? Ang ba ni se nukrukliya. Ama sao ta kutung katang. Documents rok khe twlang? Document ang check khai bo maliya, ani Aadhaar le ani baksa saka o khe ma hano. Haphano hai rok khe kha kaiya, Omorpur o de mungsa swng tong. Aro tongwi phai. Phaimani lai phai haiya. Nwng documents rok check khai kho da bini? Khaimaya kho. Khaiya kho na? Nwng police rogo FIR khe khaikha? FIR khairwi tong. Tamo kok kwchangni muchung, jara phatar haste o tongwi tongnai rokno, Tiprasa rokno, nini bwrwino jara siniwi tongnai, nugwi tongnai rokno romnani bagwi tamo koino muchung? Phatar haste o chini Tiprasa rokno koijao. Chini Tiprasa rokno koijao, photo o screenshot khai rwnai, o ani bwhwino nuk khe roi narwk bai di. Borok ri khe omo yaktwi kolok khe ri kuphur kosom chumjak, suit kuphur phang mano. Ang to nukrukliya no haphano aswk le ang sondeho kha khai tongo, bo besi bano bono chungo. Hwnkhe bag khe bwlam building sumani bag. Acha, acha. Bo kaisa twijak nai, aswk nai. Sabo bai nwng sondeho wng, mane thangmani chwla na bwrwi, omo hai? Sondeho chwla bai wngkha na, ang bo omo hinwi chong songmaliya, ani bwskang ro age majakmani salailiya hinwi ma tongo. Hwnkhe bo age kok salaibo na bai bai? Age o swkang dokholo sle sa hano haphano yakha hana hi tongo, mobile bo jono bono se twilai tongma ba. Hwnkhe chwrai school tongwi phuru rok de wnglai tong samaliya. Aswk ta. Facebook, WhatsApp rok de thwng? Facebook kisa, Facebook besi bang thwngo. Mane chwla rok bai text khaimani rok nugo na Messenger o? Nugo, ta khe swkango khe nukya, miya nukya, swkang nukya. Nwng phuru khe mung tamo je nukmani? Je nukmani khe Bikash Debbarma khe nugo. Hwnkhe nwng profile rok thung naikha chwlani? Profile naiha. Profile naimani tak bo naimano Bikash Debbarma khe nole nugo. Nwng naiphuru a Bikash Debbarmani photo rok kaijak de ma sikla de bomo hai nuk? Sikla hin sao. Sikla he nwng nukmani se? O tak to boni photo single no. Bo bai nwng wngnai hai ble nwng ma wansukmani khe? Bo bai wngkha na hima kha ka bo bo kisa masa bo bo sao bono no. Hwnkhe bo bai waisa rok bo test khai twma khai tong. Twma khai tong, hinwi rok hin phaijak khe ma ma ba, bo hai. Koi mas eba koi bosor wngnai je bo bai kok salaimani? Bosor kaiya, mas rok pha kaun. Mas bisingo tak mas o tak 2 sapta rok. Mas le laimiya. Bwswk boyos rok nini bwrwi ni? Boyos? 26 ba 25. 26, 25 bosor na? Jogot Shanti dikamo? Jogot Shanti. Jogot Shanti. Kila Tulisom kamini na? Cheng bai yang, yang kok salphigra na. Nini bwsajwk nini nogo phaiphuru rogo. Bo hamjwk thango thikno na? Omorpur, tamo komo Kaphuru bazar. Kaphuru. Kaphuru bo. Kaphuru para. Hamjwk thang phano baksa bwrwi rok to buma phani nogo haino hai berainani bagwi rok phaiya de bana? Hai ba. Berainani phaiphuru rogo bui bai kok sama rok dunu. Sama rok ang khe mwnwi nukya. Tau tini sano tak chamri sa phai se ang sio ta. Tei mungsa siya. Ang kila o se phai tong phai, berai tong phai ta bo. Ta borok no nuk khe ang bo daiti kuk thang ta. Thangma hai khe gothona khwnai se bo. Tak se ang sio ta, tak sarwi o. Nini nogo phai phuru rogo mobile rok check legwi mahai kubui kok. Bo hai rok no ang naijak ya ta, kong hai kha kai ya tang ba tani la bo tro no ang nai sinai ba. Borok hamjaklai kaijaklai bre na? Hamjaklai. Ang kok swng kai rw ta, borok kok rw lai da. Kaijak phuru kunu kok rok bangya na ble nini bwsajwk? Bangya, mungsa problem kwrwi. Borok hamjagwi ni kok rwlai hamjaklai mani. Hachuk hachuk ni kaijaklai khna, kaijak phuru kunu. Borok hamjaklai la ha, thepai ma rok la ha, ta buma bupha ya de se na. Khe kok rok swnglai bidi khe kailai bo ta. Nini chwrai khorok bwswk? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi. Bo masa no mohai na? Jogot Shanti. Jogot Shanti. 25 bosor kwmang bini boyos? 25, 26. 25, 26. Thana rogo to FIR khe khaikha, bising diary khe khaikha. Wngda khailainai hi hwnmani ayang se Omorpur digi se ma khainai phi ta salai khairok holai le ta. Wngkhe kila PS wngkhe kasa kha. Kasalai le, kasama le bo o net maya phi mwsma nuk lai liya ta mo ola de nai lai nai hwn ta bo hi nai mani nuk lai liya. Bo khna rok pha bo sa bo ta khna rok pha rohornai ka hi phone number rok narwk bo ta. Acha. Nwng le tamo wansok nini bwsajwk no nwng to nogo phai phuru rogo bo kunu bui bai kok salaimani kunu nukya ba, mane mokol bai bo nukya, khunju bai bo khnaya ba, achomsa omo hai nini chamri no yakai, yakai thangmani. Bo mai wansok nwng le kubuni chwla bai de khari thang na boni baya mare kiching bo mai. Khnama mote hwnkhe kubun chwla bai thangma mari wng tong. Kubun chwla bai. Je khnama mote hwnkhe tak sanwisa samani mote hwnkhe. Hwnkhe bono bo ang ba tai sanwisa je samani hai rwngwi baire tongnai wngthung, Tripura o tongnai wngthung nukha hwnkhe rwngwi narwk mani hajago ta. Bwsa bwtwi kuthuk khe tongnaima khe hanya de ba. Tabuk nini busuk bo khoroksa tongo. Hai de ba? Tai busuk chwla bwsa. Busuk chwla bwsa. Pori bo tongkha. Pori tongo. Tabuk nini busuk no bo yakai thangkha, tai nini chamri sano yakai thangkha, nini bwsajwk. Tamo kok kwchanai nini bwsajwkno, mane nok kiphilnani bagwi omo hai rok. Kaha kwrwng khe kiphil phaiyang thung hinma kwchar ta. Mane jaga jaga, je jaga thango? Thang phano kaha khe phirok phaima khe wngkha bono ta mo je jaga phano, je nuknai rok, sinai rok borok rwngwi narwk lang thung ta. Hakhe nogo kiphilwi rwmani bono ang ma sao ta. Je nugwi tongnai phatar hasteo tongnai Tiprasa rok. Borokno ma koijao ta. Acha, kisa off khaile.